Kiedyś w tym kurorcie leczyli się jaśnie państwo. Podobno również hrabina Joanna Szafgotz von Schomberg-Godula. Dzisiaj miejsce to pokryte jest przerażającymi graffiti, które przedstawia nazistowskie symbole, jak i deklarację wierności Führerowi, Adolfowi Hitlerowi. Zapytacie, dlaczego? Otóż od 1940 roku niemieckie władze okupacyjne zorganizowały tam obóz szkoleniowy Hitlerjugend. 16 marca 1939 roku niemiecka Rzesza utworzyła na terenie okupowanych od 15 marca tegoż roku Czech protektorat Czech i Moraw, po czesku Protektorat Czechy a Morawa, po niemiecku Protektorat Böhmen und Mähren. Była to autonomiczna jednostka administracyjna, w skład której wchodziły Czechy, Morawy i czeski Śląsk, których wcześniej 30 września 1938 roku nie włączono do Rzeszy w następstwie układu monachijskiego jako Sudetenland, kraj Sudetów. Autonomia tworu była z upływem czasu ograniczana przez reżimowe władze. Najbardziej znaną postacią kojarzoną z protektoratem Czech i Moraw był jeden z wiceprotektorów, Reinhard Heydrich, który sprawował urząd od 29 września 1941 roku do chwili śmierci 4 czerwca 1942 roku. Był to jeden z najokrutniejszych zbrodniarzy hitlerowskich, szef i twórca Służby Bezpieczeństwa w latach 1932–39, Gestapo w latach 1934–39 oraz Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy w latach 1939–1942. Był również twórcą Einsatzgruppen, czyli tzw. hitlerowskich szwadronów śmierci, które dokonywały zbrodni za linią frontu. Był również przewodniczącym konferencji w Wannsee, na której ustalono plan o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej. Zmarł w wyniku obrażeń poniesionych w konsekwencji zamachu na jego życie dokonanego 27 maja 1942 roku w Pradze. Zamachu dokonali czescy i słowaccy członkowie ruchu oporu, a wydarzenie to przeszło do historii pod nazwą Operacja Anthropoid. Wracając do uzdrowiska, jego początki są jak najbardziej zwyczajne. Lecznicze źródełka rzeki Morawicy były znane od stuleci. Pierwsze budynki kąpielowe pochodzą z początku XIX wieku. W 1810 roku majątek zakupił Jan Hrabe z Tenczyna i rozpoczął budowę osady. W 1814 ziemia ta została odkupiona przez hrabiego Jana Arz z Wassegu. Nowo odkryte wtedy źródło hrabia nazwał na cześć swojej córki Pauliny. Najlepszy okres działalności uzdrowiska przypada na koniec XIX wieku. W 1895 jego nowym właścicielem został hrabia Kamillo Razumowski, który rozbudował i zmodernizował kompleks. Po II wojnie światowej uzdrowisko znacjonalizowano. Pozostało w użyciu do 1993 roku. Wszystko, co tu widzicie, to efekt kilku dekad porzucenia.
przygód nam nie odpisał. Smutek.